Cara di masih. Seleda. Video di saya dong. What's our text khaijadi? Hello guys, haino helam so noroknoh joto norok ani YouTube channel o obo hwngkhe dara tubu mani phone bahan basi soni parani bongni yang korea motai kaifuru phone ratharmani ta bongnogo obono no kisa sungno mui rohoro kisa obo yokprai toni jak hinda hwngkhe obono tabuk phungo ang songani nai jongo pura ekdom bati saisake rohoga hwngkhe ang tewaisa mosoroi yokpraoi songnaita borok to yokpraoi no tonijak haifano jeng tasa mosorok pias rok roi yokprai songna hnai nayo tongo ta hingke tau thogri paigera na do hingke mosla roi pura koli tongo ta marke hingke abon pore hingke ang o jagao mosla mungkhe naita pun bahano iko pura ekdom pati thasa ke ri rohoka basi song boyang korea motai hingke asuke kotor jabatiya dofani motai hino abono no jotoni motai kotor no goria motai jamatiya roni kino joton semano ani basi to jamatiya okay guys ani goria motai ni video ruma jaga wo khoroksa borok sungo silka tiwo Debbarma da tong nai silka tiwo Debbarma kere jamatiya mangno tabuk thang tonglayo chini kamini schoolo bodnani bagwi hingke himmani satung joraba lengkha hanai tabuk kisa lama o bathagui tonglai sakolomo khajuri bo phangtola khai rwna bo sip ekdom tungma bo marang sukatini ke batha tonglayo ta tini election bodna phaye o jaga o sini saru hibe malai rei belai Subscribe khaijadi like share comment bo khaijini agini actor ksam saru he tei bo bini kok bo tongo yang ke saru hini pihi sini mem bo haino tini kok belai khino kaham ke saka sini mem bo haino borok kaham ke borok bo sungbai baksa eklogi klayo buddha jangnai ke borok tini budu ta norok sin saru hino sini yang tokai side wone sini daru mioni bini amawai bini babuta ke tabu asugui tonglayo sung budo kherui pakha kisa srapsa asugui hnai asugui kok sai tonglaita ginai chini kamini school ta bo ke binan pura hanjago ke oboto asuk ta hnai ko school kotoria bo haino school parani school ta gan samjakta gan jang ahai gan ba sotoni samte he abo samna lena obo hingke buddha mani marifo mane ungkota tai bar buddha rimainya na bagai obo chinno khai rohoro handai ko yago fuli roha borok joto yago to fulo hingke ani yago hingke kotoma ke fula nai jawa sido ke anke sikon chage fuli kata hingke nahari sini binar ko school ni mator mani ke yago joto na sulaja yang kinar ta borok joto buddha na phaijak susto santi khaino robai kha seleda khalaka obo hingke guys sosa pi bike langjak hingke bo hingke buddha nani thangjak ta tabuk biran kapra bazar o shopai lekya sandal painani bagai amani juta sei wari rekha monto pura ekdom markhe wari wasre phita photo saju sibai kangke ba juta kana karikha haine bagai juta nai chonglai juta ye tabuk kisa hati khai thangnai khna korea ni bagai ke obo ke nana suni dugan sung dugan baki saba jaga ta obo ke nana mani phali jongona sile ke tabuk awang khaya nai jongo keti kaham rok boi sapik tongo ta dei rok boi ke khna ni bagai ta tini horono serei reri khani obo ke nerakra rana bagai pura bote suplawai nang bajaksi bahano ke awanggo kundili boi ranaita ke kunasi dunia raka pura tas ke tabuk awang seri jongo iko serbai sugya ko ta kisa geno serbai ne 2000 years later jotono no tongthok korea tini hingke korea sena
hwngkhe jomatia to phaio to swkang puila no goria wngwi paikha do tini hwngkhe borokni last paithakchi senata hwngkhe sini depression ni bisingo Debbarma jati rok hwngkhe last dino no goria khlai chalayo nanglayo ucharo khlayo ta hwngkhe tini haini bagwi no chini ro goriani maimui rok baksa songbaikha tei baksa songbaya hwngkhe yango awang bagwi khai tongo ama goriani chalanyani bagwi ta hwngkhe naidi yango awang bagwi khaibekha amani awang naithok wngnai tongkha kepo tabuk awang bagwi no horo thapao talangwi rugwi sinai rugwi monmani porese goriani awang chuwan rok chalainai sharik kaham norok jotono no tabuk hwngkhe sharik singwi tongkha do awang chuwan chalaima jora hwngkhe norokno phunukjakliya afro ani phone battery luni bagwi video khlaimanliya tabuk hwngkhe jeng phailaijak dadu songoro kisa berai tongna hwnai hwngkhe nobaro sip ekdom tongthotok wngwi tongkha hwnai tabuk dadu songni pokhirio khe haino achugwi tonglaio naisiri yango ekdom nobar sip busuk se tongthotok wngwi tongkha tabuk hwngkhe ang reels ni bagwi oro video khainani bagwi thangwi tongo do o jaga scenery belai kheno naithok wngwi tongkha haini bagwi reels video kisa khlaina nagrana 영어 살인데 video tu saya jom Ibu berinya chokti nasi ni, utawo what's our text khai saya tongo. saya cuma ya papa Saring zora ba. Tam sai mana tongsa. Komno romia election board na thangfro no khana. Wngkha miss berinya chokti. Kaham haino rok jotono no tini hingke goriani next day hingke parao beraina khaimani ta goriani singkewa hingke yango hingke papulu bai bini kupui daran busla asukhe mirilai tonglayo naisidi bopong rok wasa kari layo wasa tisa layo ekdom gene malai kya hingke tamusuk ba mirik sawi manya papulu hingke saisung ma tongmani bagui dol logbai malai kya hingke tongarunya haisingo nasikdi mani rok se sheklayo borok asike shegui mirik layo kono sawi manya nari yango khai pi phai wana jakha singno ufru sokhaibai kha hanai tapo hingke diporni mai chalanya nai tongo basi songro basi koto basi kusuti basi kesar khlai hingke tapo dipor jorani mai cha chonglayuta hingke sgango norok nukhnai kobo basi kesar borokni kaileberi video norok nukhna hingke tapo mai chagrana to pisong hingke agartala thangmaina bagui tapo jogonoi chonglayo borok tongma jagao hingke borok khe sini sei sikangno khaimani do borok yango no korea majak phaifu ni sauta chinero no hingke tapo borok agartala thanglaina bagui jogonoi chonglayo borokni nogo tei baina buslabo borok baino tabuk tongo aro ni simino bo school khlaio bini gamsa kapra school ta hingke tabuk jotono thanglaina bagui ready nahri yang kuku hingke bini babono se juta rok khawai tono busuk respect na naila cherai furobono school rokna bagui se bini babono juta rok khau tabuk sikla sogui bini babono bo juta rok khawai ro asuke respect ro naisiti Saring ka dugan dok su pai be asatini. Masuk baje tabuk kai. Umur musung tong ko. Tamu sama ai sari. Mangso bai alu. Mangso bai alu. Dalam motor kai ke tong. Ai masla kai ke tong. Hatungan ai ka. Kokrai. Punya hajir ka. Kena mau Guwahati sumo. Guwahati. Sumo ayam. Kaya Guwahati sumo ta. Guwahati sumo mau kau borong dia. Guwahati.
Marwari lo tamoni mo. Cái Guwahati mo chani mo. Brahmon mo. Brahmon. Guwahati ro muy foi con aje. Brahmon ngi. Masla mo puja airport. Oke, ko yang lagi. Ini ya. Ko yang chicken sudah ready khai alu ala roi. Ko pias re ko po. Nane bota umar khai song dongo. Guwahati muy fo. So thogana ekdom motom bhai khai to ka. Jip ke. Doa ko sampai ke dong. Sabo. Nasi deh. Bindara bukuri aku terus nggak. Oke. Ikor nasi deh. Basi sih kok itu. Kayaknya ketali kok. Nah, kalbari furun kemana? Kalbari furu. Video no kenapa kalbari no afro. Ma. Nanti ya kerja aja bye. Kuraya kaya bo. Ayo ma. Nasi na yo kamu ya. Nasi deh. Oke mu ya ama budok kadi ini. Mu ya ngkoko. Hanya bagai budok ini koros asal lihat karena pengusaha kain ini jono juga. Jadi musuh aja. Orang tampung di poni mu dok tampung lagi na. Asong zak abu deh. Ya orang tonggo. Kan mau beringat. Kamu ya karena pengusaha budok sini. Aku kumoi bos dokumen ini nih. Oke kok yang song kota kok selgata. Wah mau tompah heman mani ekdom mar. Tong mali ya, ni munya tisha ni mah ya. Oh, ta masuk mau kemle bahanya mau ta masuk putih tisha. Putih jarang. Putih ce, yang lewat sana mau hero mau tompah heman to kayo kok ya. Sini sih deh. Tuh munya muy. Ayang gotong putih ge si da wan sana mau hero mau tompah masla bahayang mani. Ngaje. Pura putih di dekat sa putih ke sana bagai. Bukan sih deh. Muy. Oke guys, ini bagai video asa jorot yang sinai. Pacar zora naik cuma bagai narujo tonono hambai.